Kisah Abi Qalabah radhiyallahu anhu dengan mayat. Pada suatu hari, Abi Qalabah radhiyallahu anhu melihat dalam mimpinya seolah-olah ada kubur pecah dan keluar mayat-mayat dari dalam kubur itu. Kesemua mereka duduk di tepi kubur dan setiap mereka terdapat nur di wajah masing-masing. Di antara mereka, dia melihat seorang lelaki dari tetangganya yang tidak mempunyai nur di wajahnya. Lalu dia berkata kepadanya, "Aku tidak melihat nur di mukamu." Maka berkata mayat, "Sesungguhnya bagi mereka, anak-anak dan teman-teman mereka memberi petunjuk dan sedekah. Dan nur ini adalah dari apa yang dia telah beri petunjuk kepadanya, dan aku tidak mempunyai anak yang soleh. Dia tidak mendoakan untukku dan dia tidak bersedekah untukku. Oleh sebab itu, dalam hal ini tidak ada nur bagiku dan aku rasa malu terhadap tetanggaku." Apabila Abi Qalabah sedar dari mimpinya, maka dia pun memanggil anak orang itu dan menceritakan hal yang dilihatnya. Maka berkata anak orang yang mati itu, Aku bertaubat di hadapanmu dan aku tidak akan mengulangi apa yang ada pada diriku untuk selama-lamanya." Maka sejak dari hari itu, anaknya sentiasa berbuat taat, berdoa dan bersedekah untuk ayahnya. Setelah sekian lama masa berlalu, suatu ketika Abi Qalabah melihat kejadian yang lain dalam mimpinya. Dia melihat nur di muka orang itu lebih terang dari nur temannya. Dia berkata, "Wahai Abi Qalabah, semoga Allah membalas kamu dengan kebaikan. Engkau telah amankan aku dari malu terhadap tetanggaku. Wallahu alam." Doa Rasulullah terhadap Abu Salamah ketika wafatnya. Diceritakan daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha, dia berkata, satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menziarahi Abu Salamah yang telah wafat. Ketika itu mata Abu Salamah terbuka, lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menutupnya. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya roh apabila dia diambil oleh malaikat, maka akan diturut oleh pandangan mata si mati itu." Mendengar sabda Nabi SAW yang demikian, maka sebahagian dari keluarganya riuh rendah menangis dan menyebut-nyebut kemalangan yang mendukacitakan mereka. Lalu Nabi SAW bersabda, "Janganlah kamu menyebut-nyebut perkara-perkara yang buruk yang dapat merosakkan kamu, tetapi sebutlah perkara-perkara yang baik kerana malaikat memohon supaya Allah kabulkan apa yang kamu katakan, sama ada baik ataupun buruk." Selepas itu baginda SAW berdoa, "Ya Tuhanku, ampunkanlah dosa Abu Salamah, tinggikanlah derajatnya bersama-sama orang-orang yang mendapat hidayah petunjuk, dan jadikanlah sebagai gantinya untuk mengurus dan melindungi keluarganya yang ditinggalkan, dan ampunkanlah bagi kami dan baginya, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, dan lapangkanlah kuburnya dan berilah cahaya yang menerangi kuburnya."